Bilang sarong paratukdo, prone ng God sa stress si Teacher Liza kan Arimbay Elementary School. Aware siya na delikado ang stress sa salud asin pwede makatrigger nin heart problems. Kaya naman pigpapasalamat niya na saro siya sa natawan nin tsansa na maka-attender sa Heart Month celebration kan Philippine Heart Association asin PHA Bicol chapter sa SM City Legazpi ka nakaaging Sabado, kung saan dakol siyang naukudan na paaging nga ni mapangatamanan ang sa iyang puso. Sabi nga sa amin, sa science, learning by doing po is very effective para sa mga participants din sa amin. Kasi ngayon, kami naman yung matututo, kami yung learner. Ang nursing student na si Bien, tutok ng God sa aktibidad. Gusto niya kayang maghewasan sa iyang kaaraman sa tamang pagpangataman kan puso na pwedeng-pwede niyang maiheras sa iyang pamilya. Or worth it naman po kasi nalaman ko po kung paano yung yung proper po na pag CPR and kung paano ko po mailigtas yung patient or kung meron man pong let's say kanina sabi nila kung paano kami nahimatay na sabi kapitbahay or kahit random na tao sa harap ko as a student nurse pwede ko matulungan na ma-CPR pag nahimatay sila. Total na 300 na individual ang nagsabay sa pagtiripon. Apwera sa mga paratukdo asin nursing students, naimbitaran man na magpartisipar ang mga barangay health workers, caregiving students, cardiologists, asin mga personahes kan Philippine National Police. Sa aktibidad, pigtukaran mga kaaraman dapit sa puso, asin kung papaano makakalikay sa mga helang sa puso. Pigtukar man ang mga kaaraman patungkol sa heart attack, asin kung papaano maisasalbar ang buhay kan sarong pasyente. Ang purpose nito is to educate the Filipino people regarding primary prevention. Ibig sabihin primary prevention is prevention ng heart attack, ng stroke, heart failure. Bago pa ito mangyari, paano natin siya iiwasan. Pangalawa, aside from education, action. So yung action, ibig sabihin nun, gawin natin yung inaaral natin, tsaka ituturo natin. Pangatlo is kailangan ng collaboration. Hindi lang tayo, kailangan natin collaboration with different sectors. Lahat sana, pati gobyerno, maging polisiya siya on how to educate people and how to prevent, ma-educate natin yung mga bata and how to prevent cardiovascular diseases. Sa tabang man kan Bicol cardiologist, matrayumpong na ikonduser ang free consultation asin blood screening para sa 100 katawo. This is a pre-registration activity. There is a master list for all the registrants. No? For the consultation, we allotted for 100 consultation. They will go for the section here, no? For the pre-registration. There will be risk screening, no? Mag-BP po, mag-weight, and then yung screening po ng fasting blood sugar. And then after a while, the one responsible for the consultation, dito muna siya. And then after consultation, tapos na po. Para kay Albay Acting Governor Baby Glenda Bonggao, bentahe na may mga siring na aktibidad huli tamas minahiwas ang kaaraman kan publiko na makakatabang man sa pagsalbar sa buhay nin tao urog sa mga oras nin emerhensya. Sabi nga, every time na may nararamdaman na kakaiba, kailangan huwag babaliwalain. Kailangan magpa-check up para malaman natin kung paano natin dapat talaga alagaan yung ating mga puso. Nagkaigwa man in poster making contest kung saan nagpatiribayan ang anom na high school students gikan sa manlain-lain na eskwelahan sa probinsya. Mientras tanto, iniyan pinakaenot na Heart Month celebration kan PHA Bicol chapter. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Insinares.